Lama ko lah maipin ko, lamo bana. Patang masuak karajo barunyo. Hei. Waalaikumsalam. Dima maipin? Iko lah banyak motor ko ai. Capeklah, capeklah. Iyo, capeklah, capeklah. Talambek lah. Pagi, Nan. Pagi. Lah jam bara? Mamandian itiak tadi, Nan. Dari pagi ambo yang manyusun motor sado tu. Ah. Beko ambo sorang kan ndak talok dek ambo sorang doh. Kan banyak motor nampak. Iyo, tadi mamandian itiak, kabau, kambiang, taranak banyak lo, Nan. Sakolah dulu ah. Maipin kan tahu. Iya. Bara banyak motor di siko. Ribuan di jalan dek Maipin. Iya, iya. Ribuan banyak, oh. Jadi kalau sorang ambo kan ndak talok dek ambo, ndak tahandel dek ambo. Iya, iya. Nyo per motor bara awak minta ko, Bos? Itu kalau biaso urang pakai kan 3.000, 2.000 ambiak juo. Oh, iya. Kalau ado 2.000 ambiak juo, 3.000. Iko kini ko Maipin lah banyak pangaduan ka ambo. Lah banyak pangaduan baso motor urang banyak nan lecet. Ado pulo ampiang ka dimaliang urang lai. Nan ampiang ko nan ka diatasi, ah. Ampiang. Ampiang ka dimaliang ko baa supayo indak dimaliang. Ah, ya, beko ambo cubo untuak bakoordinasi kan, apo, rapek bana, meeting bana ambo jo maliang. Hah? Rapek jo maliang? Ya, supayo jan motor urang ko ilang. Indak harus jo maliang dirapekan doh, awak sajo nan ingek. Iya. Ingek awak jo motor urang-urang ko, supayo indak dimaliang urang. Iya, iya, batua tu. Nyo ado maliang, ado pancilok. Ha, silakan maliang, tapi jan dicilok. Ha, bawalah barang ko, tapi tinggaan. Ha, itu artinyo. Ado maliang, ado cilok. Kan itu juo tu, Maipin. Kan itu juo lah itu. Maliang ko memang pancilok. Ah, makonyo ditakankan ka maliang tu beko. Jan sampai mancilok. Ah, lah, lah, lah. Ini tu, tugas lai. Ya. Eh, ndak kamari. Kalau nan ribuan, ko tigo encek motor. Setoran nak gadang lo tu. Kalua lah? Iyo. Parkir lah. Op, op. Kamanakan, jan dimintak. Kalua lah? Iyo. Nah, parkir. Op! Adik ipar. Iyo. Ijan dimintak. Adik urang rumah. Bawa salah. Sudah. Kalua ni. Parkir ni. Anak mamak. Anak mamak. Taruih sini. Makasih, Da. Yo. Jadi, jadi. Dah, kalua dah. Ayo. Parkir dah. Parkir. Ya, parkir. Bara parkir siko dah? 2.000 dah. Parkir lah. 2.000 dah. Tu nampak pitih ateh dah. Pitih dah tu ndak urusan awak tu dah. Eh? Ado pitih masuak. Kalau ado pacah talua bisuak pagi dah. Ndak ado ateh dah. Ah, japuik se pulang dah. Ah, partamo sajo ya. Beko lah ado pitih dah 2000 baru motor tabaok. Pitih tingga, motor tabaok dah ya. Ya, baitu siko paraturan siko dah ya. Lah bisa utang tu dah. Utang samo dah jo urang maliang tu dah. Samo dah maambiak rumah awak ciek. Dah ya. Pitih 2000 tu barago nah awak dah pado motor ko dah. Ah, labiah robo awak pitih 2000 dah ya. Japuik pulang tu dah. Pacapek se dah. Jauah rumah awak. Tu ndak urusan awak dah. Jan ulang-ulang je kecek tu lah dah. Dah japuik se dah ya. Apo? Japuik se dah, japuik se dah. Ko nyo baok se motor ko. Kalau mak denyo se. Kecek perei. Setoran awak gadang lah. Rumah awak jauah lah, ado utang lah. Kan samo jo mijak kuduak den. Sudahlah lari lambek. Lamo bana. Dah iyo, dah, dah iyo. Weh, ah. Pitih tu bawa kamari, ndak aia dah. Nah, ko jak pagi lah ado pacah talua lah ko. 1000? 2000 dina. Tadi ko 1000. Ko 500 duo ah. 2000 dina. Ndak bisa. 2000 dina, caliak nah lu. Ha, bawa, bawa lah. Dah iyo dah. Awih ah. Banyak lai. Ayolah rasan. Ah, kini minum. 1000. Ko suruah kotok kambiang se ndak ka dapek dek. Banyak lai. My friends, ko duduak ah. Jan sampai kurang setoran. Ribuan tadi nampak den bao tu mah. Ah, nan ka ambo setor. Adiak bini, anak mamak, kamanakan, dunsanak e kasadonyo. Malah urang lah punyo sepeda. Wak ka pulang lah, ari lah manggarik ah. Pitih 1000 piah ka diarok ah. Alah lamo lah, lalok lah urang. Dah? Ndak bisa parkir dah, awak ka pulang dah. Oh, ko ado paralu bana sabanta. Lamo lai ndak lamo lah? Ndak lamo doh, sabanta bana. Ndak bisa agak rapek dek iko saketek dah. Ko tigo katidiang padi bali dah, ya? Eh, stang jan kunci dah. Oh, ndak. Sabanta, sabanta. Yo lah, ndak lamo dah. Indak lamo doh, sabanta nyo. Sabanta nyo. Bisuak ambo ka pulang dah. Ah, itu doh. Ambo bayia se dulu. Kok ka pulang-pulang sudah lu, deh. Ah, yo. Makasih dah. Dah, yo, yo, dah. Yo, yo. Dari tadi. Lamak tu, gue. Sanang awak, sanang parkir. Sanang tukang parkir, sanang pun punyo motor. Marasai tukang parkir, bahagia awak. Ai, ado juo tukang parkir ko, keceknyo ka pai, takaja lah sagalo e lah. Malakik pitih ka tangan e se nyo. Indak jadi pulang, Pak. Baa ka pulang, bagembok motor ambo tu. Jadi ko motor apak? Jadi ko motor apak? Lah sudah digembok motor awak.